Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 9, mơ̆ng glông 11 B truh pơ 17. Khul ană plơi pla tui Yêsu Khua. Yêsu Khua čơkă gơñu, pơhiăp tŏm gơñu, pơtơnal kơ dêh čar pơtao Adai. Hăng pơhlao ƀing pô hlơi kiăng kơ suaih. Hrơi pơphun djai laih, ƀing 12 laĭ kơ Yêsu Khua: Pơglaĭ bĕ ƀing ană plơi pla, đah mơ̆ gơñu nao pơ plơi pla ala ƀôn jum dar, dŏ jăng jai, sem asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Yua kơ ta dŏ ƀơi anai amăng anih ung kơdŭng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Gih pô brơi bĕ kơ gơñu ƀơ̆ng. Gơñu laĭ: Gơmơi ƀu hmâo ôh hloh kơ rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan. Đah mơ̆ gơmơi nao blơi anŏ ƀơ̆ng kơ ƀing ană plơi pla anai. Kơyuadah gơñu hmâo dŏ 5000 čô. Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui: Brơi gơñu dăp đĭ tui mŭt 50 čô. Gơñu ngă tui anŭn, brơi abih bang dăp đĭ. Mă rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan, Yêsu Khua anăp đĭ pơ kơtlông, bơni hơơč ƀơi tơpŭng hăng akan. Laih anŭn Ñu pĕ pơpha kơ ƀing juăt tui, đah mơ̆ gơñu pô brơi anăp ƀing ană plơi. Gơñu ƀơ̆ng leng kơ drơi soh, dŭm aru duñ dŏ rơbeh 12 rơih. Anŭn yơh hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta lơ̆m hrơi kơkuh pơpŭ kơ drơi drah Yêsu Khua. Hăng anŭn tơlơi ta phrâo hmư̆ anai, Yêsu Khua pơjing brơi ƀañ jing lu, čem brơi kơ mơnuih lu rĭm. Yua kơ ñu rơpa. Yua kơ ñu tui Yêsu Khua, hăng ƀu hmâo anŏ ƀơ̆ng ôh. Tơlơi anai pơƀuh glaĭ brơi kơ ƀing ta lu mơta tơlơi. Samơ̆ hrơi anai ta hơdơr kơ sa tơlơi mơnuih ta ƀơ̆ng huă. Ƀơ̆ng huă yua hơget ta ƀơ̆ng huă? Ta ƀơ̆ng huă yua kơ ta rơpa tian. Ta ƀơ̆ng huă kiăng kơ trơi. Ta ƀơ̆ng huă kiăng kơ hmâo pran. Tơdah ta alah ƀơ̆ng huă, tơdah ta lui ƀơ̆ng huă, ƀu hiam tah. Samơ̆ tơlơi Yêsu Khua ƀơ̆ng huă brơi kơ mơnuih ta ƀơ̆ng huă anai, ñu hmâo dua mơta. Sa, laĭ kiăng kơ trơi gah drơi jăn ta. Dua, kiăng kơ ta hmâo pran gah pran jua ta dơ̆ng. Yua anŭn yơh amăng hră ơi Yôhan črăn 6, Kơnh ñu amra laĭ: Ƀañ kâo brơi jing ƀañ mơ̆ng trŭn rai mơ̆ng adai, brơi kơ mơnuih, kiăng kơ mơnuih hơdip hlŏng lar. Ƀañ kâo amra brơi jing drơi jăn kâo pô, hăng drah kâo jing anŏ mơñum biă. Hlơi ƀơ̆ng drơi kâo hăng mơñum drah kâo amra hơdip, amra hơdip hlŏng lar, hăng hmâo tơlơi hơdip glaĭ. Anŭn yơh, asơi huă ñăm ƀơ̆ng ta gah drơi jăn, čem ta hơdip čang jai ƀơi lŏn tơnah anai đôč. Samơ̆ añăm Yêsu Khua čem brơi kơ ƀing ta, brơi ta dưi hơdip amăng tơlơi hơdip mơyang. Tơlơi hơdip mơyang kah jing tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi hơdip mơyang či laĭ tơlơi hơdip Yêsu Khua pô, či tơlơi hơdip Ama Adai brơi. Anŭn yơh jing tơlơi hơdip mơak hiam djŏp djel hăng hlŏng lar kơ ƀing ta. Anŭn yơh amăng hrơi anai ta laĭ sa mơta đôč, asơi huă ñăm ƀơ̆ng ta, ta ƀơ̆ng ta huă rĭm hrơi. Laih dơ̆ng ta ƀơ̆ng ta huă rĭm hrơi, hăng rĭm hrơi anŭn dua klâo wơ̆t dơ̆ng. Ƀu djơ̆ sa wơ̆t ôh. Yua anŭn yơh drơi drah Yêsu Khua ta čơkă tŭ kiăng kơ hơdip, hăng hơdip mơyang hlŏng lar. Ta ăt čơkă tŭ lu wơ̆t mơ̆n. Nô juăt ñu ta nao jơnum hăng čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua tơjuh hrơi ha wơ̆t đôč. Ƀu djơ̆ phiăn anŭn. Sĭt yơh hrơi tơjuh, hrơi Khua, ta khŏm nao jơnum hăng čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua. Samơ̆ tơdah rĭm hrơi ta dưi, ta hmâo, ta nao jơnum mơ̆n hăng čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua mơ̆n. Kơyua dah mơnuih ta ñu juăt tui anŭn, juăt lŏk lĕ, ƀu djơ̆ lĕ, kar hăng mơ̆ng tơlơi Jrai ta iâu lĕ đưm, lĕ anŭn, ƀơ̆ng ha hrơi, trơi ha thŭn, ƀu hmâo ôh. Anai, Yêsu Khua khăp kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hơdip. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta thâo khăp kơ drơi drah Yêsu Khua. Hơduah bơni amăng drơi drah Yêsu Khua. Hăng brơi kơ ƀing ta khăp čơkă tŭ nanao. Jai lu wơ̆t, jai hiam. Ƀu djơ̆ lĕ sa wơ̆t amăng, ƀu djơ̆ lĕ tŭ drơi drah Yêsu Khua hăng hơdip tơjuh hrơi. Ƀôdah yua anŭn yơh đa anŭn ƀu nao sang jơnum ôh, ƀu čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua ôh. Ha blan, ha wơ̆t, ha thŭn, ha wơ̆t. Hiư̆m ñu thâo hơdip? Tơdah ih ngă tui anŭn, hăng asơi huă ñăm ƀơ̆ng ih, sĭt ih ƀu hơdip ôh. Ha hrơi ih khŏm huă dua klâo wơ̆t. Tui anŭn, samơ̆ Yêsu, drơi drah Yêsu Khua, ñu brơi kơ ta ñu kah hăng lŏm dưi čem rông brơi kơ ta hmâo pran amăng tơlơi mơyang. Yua anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta tui gưt hăng čơkă tŭ tơlơi drah Yêsu Khua nanao rĭm hrơi. Anŭn kah ta hmâo pran, hmâo tơlơi hơdip mơyang dŏ amăng ta. Yêsu Khua laĭ laih: Hlơi ƀơ̆ng drơi Kâo hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn dŏ amăng Kâo, hăng Kâo dŏ amăng pô anŭn. Tui anŭn yơh, ta bơni kơ Yêsu Khua, hăng ta rơkâo thâo čơkă tŭ Yêsu Khua nanao.